Karibu sana Mauricia wa Kirembiole. Wa Kirembiole Mauricia. Wiki ile ntwarenge amonaye. Wiki bere bano karibu. Karibu sana. Asante. Na kyogendere. Biyande. Enka yago mbiere. Kayane rero. Yes. Yeso torende. Etoko mwerere ngambia mono. Mbia mono. Amina. Matana aligereria liri gwachagaria nkwangomera ingonya wasanga nabantu abaligereria. Nabatebinga kalinga tokuganya ebintu ebirene mono byatokorekanira asubugima bwaitu mwana ga ikaruri no akerasi wani guchitu akeranya sanga mbiamon ero tokuganya kera graduate ri kuru university na leo gotanga bona ligente kenene gyakorekanire enchirende kuraniria nyasao ito ase ebintu birikero kende bikorokana bire bike nigerenga njo osengana yengenjo kegimaso mu byakira lituko abange tokoganya yabe binene tomewe karibu sana Mauricia onchonga imeya egeta Sendikendezi TV into wa komisiri sana matukazo taraba monaye nabo abancho baligire bagoro kibarabuli ngamisi bono nakin ayiya balisi bachete nabo bara monainte sengencho yobo koreri bwakira lituko haranke nabo konyorekera togosoka isika sengencho yobo koreri nabarabo nigo bagutera cikanisa cyabo nyarako babagosira emeroberio yobokoreri bw'iki kanisa cyabo Mauricia Dominic tanyara teko bakonyarari baga yogosanga mona intwe igaiga korende nara ujumbe yaye hagotabanga ande onsia sare nigagenda teko baga kubati umuroberio bwansubesa batasante sana Mauricia Dominic nkwanerie abwatani bosi P Victory Camera nanje narura mayana boy yes Mauricia naro kwanire mambia bono tokoganiretia mayachinga kimogene tokoba mugo sasima asekene nomoika karibu sana no bwato bosibole bokobori boliago wetera ase namba ya SMS era seti biago wetera se mitandao itono tole togene tokoba tokumurekera amange anene ali nyari tokoba kwe uri bagali nene ase amagerio ye lesson wetera se kitabu kiriye kemak bisabato yaito Mauricia ase tuarenge nasangete nabanchwa ababwatani besa baskuri ya matongo iyere ise ya ekanise nyamataro main batigero cyumo baga muino obonchari na bogitutu actually the far end cannot Italia asesa batetinga egetabu ke kia Marko kiabere kingencho kigima kurutua chagete Marka yemo wikira bono tukarangi 12 garia yaberenga numugano ugonchoreria ubugima bwo mukrista sonyari ko bakubati getabu ke gikonyara kabe gukwana amen gukwanera igoro yogotoreka gwaitu amina nake bwatani amo na kero kende kerenge kiarengeke nase chikambi chitu okotoreka gwaitu kokorobigwa gekogera anene kira tokorigeria umuroberi bwo gotoreka nigo tokoyorora igore getire kerene mono mwanya bantu tanyare ko ba tokubwatani bwa monora lakini gwetera asa mafundisho buna anyare ko ba jogo sesenia asobugimo boito bwakera lituko bono nigo togoso asigetabu kerikia Marko 12 na togochikoba tokorigereria kirenge kenekera ororo ase amatuko yomwari Mauricia igete okwani mwancho murigereria umwarigani otorase ngichogosa abayo mwancho murigereria na kwariganiria semambi gocha sokwegera goitu kweritu kuria rero aende igwenga igotoikara sta samaguru yo motori tu Yesu Kristo twanjite biyamono naya tuji kwegera naya kurwa somo nwaye karibu bimono sana torase ngichogosa Mauricia tosabe asaita atana indiru tino manene bugu mabuito asemambi na inde karaya ikirito guchikurigiringa naliao igotora abuchia soborunge bwensi twakwariga nikobo munyakero gora endo morokio manene entwe tora aba bategere nenda batunya ni kurwa sali aya kurwa sole na kusaba gwito gweteresere ya Kristo isomotoria amen asante sana Mauricia na kwarigane naye asegencha magre lesson yechumeye no ireri bagali nene kigima iseye dakika ya mwiga Mauricia mbiya torotote alitonyala kwa watu kurigereria ase wiki ya nataka bagegweta iliya nene yarenge musibo kwa merania osama meranio ayenya nataka bagakwenekigwa
ase ensemo eria ya Yerusalem. Yesu kagosoa Yerusalem agasoa muno bubui agasoa amono mogoka abantu bagachenga kagosoa ase omochuri Yerusalem gotera ase biitabiria kurinde obogima bwa igaria timanyeti ase nanda mang'ana agitaagasarekera igari nande no okwemurungania okong'usanana okonene gokoenekiwa nandi gogochakera kurwa ase abateneneria baria ba abasudakayo twari kubaruka n'abafarisayo nabo besogete igari bakunya kwemurungania kubwatekana na aria Yesu areko bagakora ase omochio Yerusalem. Ase Biblia ngima egotua chake tugere koteri anse nga esegi ase gati ya maya na mabe ase gati ya Yesu Kristo na Saitani ase miaka yonsi korwenga ki Saitani aserete gukuruwo tachiete gotiga kuruwa ni Kristo esegi neke nse yarube kuburuso naenda agaso asense kumurwani esegi asoko ngaina Adam na Hawa esege yagendereria matukonsi no murubiri togo teba ngabu guturi kokoru ko bumwororo igore ngo mwororo kurkare nabantu no mpaka bono tubwate birengere bigikianete tutete ko yokora ko bomokong nordurio mokong ege ko era Eden ekera Adam ago kori bibi Nyasaye gajite bwika kuruguru kumuri Adam kayure Adam agatware nkong akamatebia nakora nibisa nkyo kwebisera niritunda kuariri Adam akabano enkore nkong na ndaga tanga tarinje no mukungu kwangete ayo mukungu lende ndake gwakora ningiti eri gwatungete omone na akamenya kwira nanse agateba nimbe ko bubisa ase gati yengiti no mukungu nero kubika asoro iboru mukungu noro iboru rwingiti oroibo rw'umukungu ndo ake oro engiti ombotwe Adam babu ate birengereri ebikongu bago jikoiguri nganeri ebirengereri yo bigaonjuka bakanyora ali bakagirite nganukurageriru bakonyora abeira mororo mono bagategerera no mona akabate guchakera bono mo okori gintu gikunyuringa naro yo mogoje kubakwira hende geti murete ngondi mayenyenye amanyinga yaiteke nga kworokinga ni bibintu byabaita ayino manano gukwana kunoso monoye bagakora bo baringe getiriana na karusiri sankwa sengon chingondi banyenyete akabaroseri chianga bago kuminga na bana indi tuanyora tuabikire chianga kuruko bagetirianda kurugetiri koba ogetirianda igomane na agakora umurubiri ukabumwororo muno ase bigori byonsi pi oguturikanya sawo itokorosire kobo okwororo yes n'abantu bagokongiri asukaganga nabo bagukurwa baigukurwa no manu gukurubusa na base kwabori uko yes ekera kogenda Jerusalem n'ikisegi cyaberi kikoba kuri Yesu agite Saitani okubike birengere rimeya bakabaria omone na joriro ko babaterereri gubiye bwaye yes ando babekere birengere banza kurwani Yesu igari tu asoma se cyuma ya heta abantu bakuru kwa barisayo abasedukai abariki bamariko bari Nyasaete umurubiri bwo guturika babantu baye nano baye kongeti umurubiri uyu nande baganza kuburwani uriyo rensoko yo guturika kurende amangana ari kurwa somo ngo Kristo Yesu yobororo bwobuya bali bonse bare korekananga nababe abarusiye bango abatomani abatayayi abantu abakoriye mebe bakerengenjo ekero bare kuwa mangana yakubuso munwa yobwanjani go bare gusukanga gucha somotoria egeko rubiye bwaye bwaisanire igabanje ese ngotebyo mwancho mategereri nga amangana ari twigiri cyuma ya heta yagutworo kumna Yesaro mororo na ende bunubiye bwaye bokoreto guturika sikiro muntu okwe bwegenere bibona sana muri sia maburi nararenga makomu kige maseleso niyo wikilia
kurinde antu yarigereritwe ekera togosasa ensemo ya maboria tunyara kuba tukoyabwataniamo narora yande natebete ngaya tukoya carry forward ase ng'encho by then chingaki chanyata koba chigotonyorake nkarie iranga ekera turomerane me studio amona barisia nyara kuba tukwiranirie egati ya maboria aya gekogera rindi ekera togoteba ng'a tutamere karu toende uchiororo andi kwanyora ng'agano irio kirikari kumuka ritang'ani rio kong'usana na chisegi no gotina no gokongu kigima ng'aibono tuguchiasi irio kiritari nonyara ko gukiraniria ingane yo morisia sensemo ya kabe kingutaranyara ko batugukwana muno moncho murigire gwetera samaburia ase wikeye amatuko yo mwerio egetabu kia Mariko 13 kifungo kia kemerongo ebere na bitano mo wikera bitano na bibere Mariko 13:26 paka 27 muri sinonga nchirenso elio nalio bararore omwana omwanyabantu ogocha samareime ne chinguru chinyinge na obonene elio natome abamaraika baye basangereria abachore baye kurwa chinsemo chinsinyo inye na kurua chinsinyo chiense goika chinsinyo chaigoro omwelio bwensi kina kikerenge kanege ukwaneroro ningirorere elio nalio bararora omwana omwanyabantu agocha samare ime ase chinguru chinyinge na obonene elio natome abamalaika baye basangereria abachore baye kurwa chinsemo chinsinyo inye na kurwa chinsinyo chiense goika chinsinyo chaigoro. Karibu sana Morris. Lesson ya rero ebuata manganata tamanene ogosariwa wa Jerusalem ebi manyireri bikworoge nga Yesu ngo cyari rogoja wakabire kwa Yesu Kristo kuya bantu bae kurwa sensei ayon siara sigetabu ekeiga kia Mariko 13 nara gukwanira na manganaya abari kimbarona indi bande batatu bayibere bari gete muri kikuruku Matayo ase Matayo 24 ere aja kerite ibere na isatu ekebungu keke 35 ibere kogenderera pakoje ibere na inye ekende do yorigete Luka nere sigetabu kya Luka 21 naro ago chakere kurua senga ki Yesu alinga se Jerusalem kasoka akaburi wa maburi alenge amatuone ko ngiyeko era maburi ayaburi wa togende ngese Matayo nero kobika mangana arorekana nga ngiyeko era maburi ayaguja Matayo 23 kebukie 35 na bibere goika ekebukie 30 na kianda Yesu ngukwana ari ngana getiguri ya Jerusalem ekogera boro kuba ayebaje na maburi amangere batu ari birengereri bigo cyande getiguri yeri ngana kwanete 23 kafunga karengo marisi 37 to 39 a Jerusalem ayogoita ababani na kobaka magena abatomirwe asore ngara karenga narigererie gosangereria abana bao unengo kwe gosangereria bicucu bya yase chimbaba chaime kolende timwancha rora enyomba ya ino mwatigeirwe litombe na inche nabatebirie timoko ndora naende nonyanga kegoika ekerokeria murache goteba nasesenirie oyogocha asirieta lyomonene Yesu igara somo Jerusalem alikuwa bulia abantu bakoro kwa Abafarisayo Abasadukayi n'abaliki b'amariko bamuretera ikisigi kinene bakumurwaniye sigi nabo baye tubutumwa bokokora Jerusalem ebe nyumba yo gusasima abantu bibse kubyonsi Yesu ligereria sesigi bakotinga enene guchia senya sawo banjete omanya goteba ai Jerusalem Jerusalem ta yo mochibusa yego kwanira mbali bali ime ayo muchiwaka aba bania magina
n'abantu bonse batumirwe gocha asore yuko barwanise iko bakamagina arakarenga ndanyare gusangereria abana bawo bunengo ke gusangereria ebichuchu ya ibeka sikimba bachiaye aekera gukwana omonene yakurigirira kurua senga kia ruseti abantu baya sense ya Misiri akabasangereria bagwikasira urukubambukiro soroje ngumbote ngarora puna nababikire sikimba bachiana ime bunensoti kubeka ebichuchu byayebo Polingo musa abantu baria ase okunganya 19 mbanje mbaho guchika kwane kubwanchani bakubwate bakoba nimbe nyasawo emyake yonse esigi yabere segati y'Abayisraeli n'abantu bakurukwa na amana nyasawo ituliguru kuikira ngana wanekaro Yesu akire bwekombanyene aja goto guturi kokonene ngana endere uri banetwi ntu asoma liringe gitabu ya Sakaria batebanga ngojari igara aline emori yetigiri bakoro kulina bambanyene ero y'umuturi ngana endekaro bararina ne bamunga aye abana bakire lyugirine ne sana bakani na Yesu ko batebite isko bakania no ana magina ya Jerusalemu agwakiriugi pona Yesu akarigiriye chinkoro cyebona kiri chinkong akamanya ko batebye Jerusalemu mu cyogo itaba bani akobakamagina n'abantu bari batumira bakore to gutureko ngo ikakarenga ndabasangiriri ko manye gukwana ensema yo mayirire yengencho obatebye mangana abire omujiyo notigaro beritombe yes igi akabiri ditu kongo ikarire muratebe naseseniri ero yuguja asirete ryo manene naboro kubaye karo barigiriria mangana ya bakaroranga Jerusalemu guchiere ko baritombe ngo ikariririe ebintu ebirabe eri akabere otebire ngoja narogoja as ogoja kurukwanga naseseniri ogoja asirite ryo manene bimanyiriri biko kibikworokereringa ekerago chigojanga kigete Neli Yesu akairaniria manganaya ase chinse moisatu kworokereria buna abantu bae baguchigo chandu asinge ncho kwigena kwabo kuchakira ababorokyo abaro buna bagocha gosoa ikabuna kogenda iguru umururumbo korugo chanda aborokyo bae persecution ugo chandu okonene ensengi mabunego chigosoa seme chande menene chisegi chinchara Mariumana na yande omanya kuruona endo boroker buna abantu bagoja guja bakwiruka abakristo bekene n'abandi bakwiruka Kristo asenga kiri Kristo ekara kuiburwa abantu nkuiburu bali ngo bakwiruka Kristo bakwiruka Yesu lakini yoro motori bwensi yari ku Nazareth oka yari ku Nazareth ndaboro kuba yabakoronga mbaje bare irukebo ngano ena asinga ki konyo enga ki yo mairi teraiki yituro mbare ngo bari kwekorabo neryo boro keri manyiri bikoro kyonse ayago chikoba elio nonye bigenderete bintu bigendete gokorekana mumanye ngo mairi toracha omanya kworo kiguri guchandika kwa bakchenu kurabe okonene kuruense yekere kubikuboro sokondo ayata nakoba no mairi oye omanye kubatebya ayakera abantu bagoja bali bubulimo yes na boro kububulimo bagoja gutuka ogwatandika nkobe asigati bali bagoja bakwiruka nka Kristo yes no goja gwakabiri ku mwana umwanya abantu oyo uru muturu bigasa kugwenze omanya kworokeria manganayo yabikase chinsembe chisatu na ari gitabu kya Luka gyakubika pona maswali yagoja ase gitabu ene kya Mariko Tori Mariko yo Mariko 13 na endo goko yerigeria so bwarabu bwa Luka ama no bwarabu bori ase gitabu kya Matayo chakange kumukie kiritanga 13 Oika agacha gosoka kurwa hekaru oyo mugwa boroki wabaye akamotebya umworokia rorabuna amagena namagachaya aramaya Yesu akamotebya noroche amagachaya manene
ge aiga titorigotigara tirigotigara rigene rimo igoro aserinde eritanyare gotogoru. Irana Matayo 24 nere esigete tinganiriria Luka. Matayo 24 kifungu karengo muri keritangani Biblia goteba iga Yesu agatiga ekaru akabango gendare naborokigwa baye bakamochera kumworokia magacho ekaru korende akabairaneria ine mwarorira yonsi nekene nabatebirie aiga tirigotigara rigene rimo igoro aserinde eritatogorwe bona ekero kurigiriria siringaneri ayaiga akwanere igoro ya Jerusalem osarigwa kwa mucho osarigwa Jerusalem korende kara ase karu yeme kubwatikana Mariko abantu mbagachire barwe sadaka ne sadaka ya rokoro iskuye enyomberie ekaru ya gachire kinse abwati kinse moisatu egora asacheno na chenu mono abangina bakaberira asigura abangina ayese bakobera na ayese sadaka kuruserigo nerie kero kurigerie ese Mariko 12 kumuke kemerongene neyemo wikene na bine n'abantu bagaja ne sadaka bakurwa so winge bwokonyora kwabo no mungino yo magaja ne ekiera ibiri era tisa inkende na bivyuka nere na chichuka bwate yes era akarubyonse n'abandi bakareta kubwatikana no konyora kwabo kubunge bwabo kayese keraririria agatebia boroku baye ekene barure korendo mukungu yo mubora kanero rure ebinge byo kobwa bonsi ngeko erate babo ere igaruo konyora kwa wensi pi tachiti kwerengerenga inkingo de koriankyo nkurwa inkingo jikogore ngakingo jikomenya akarwa byonsi lakini abandi bari kurwa batigari ebinge nanye bari kurije nyinge mberwete byonse akabatebia oyurure mono kubwa abandi abanjwa asubuguma bwite karato ko muriro monene esa inata getegete kurukunga okweyanga self denial okomain koreao kunaga tenga litanga liryo burutu banya sai no buronge bwana byonsi momente okwa maire byonsi omanya okomenta nagieko era gukwana kakura orure bone karu osokire na boro kuba ebagacha painyoire kiri mataya kwana omochino tigare ko bari tumbe ba ukumisa na magena agaje tona yeri goriri ndene montata anyara konyegeria na bari mbegene tengo omochio Jerusalem baka no aine ese chindu akichia echietana ine sika montoda yergo ja konyegeria rinde atagura so ime ono bagacha asare ngomonene orocho muchiyo buno kwa gachigete amagenaro yiri goriri amanene ejitani chinene ayesa gate amboro chebi igenandiri gochigotigara yoro yerinde nkiyeko era bamote byorore na sinja tenga nutigare ko balitombe neri akabatebi nui omochiyo kende ngege gochigotigaro iga akabatebi igenandiri gochigotigara igoro yeri genarinde byonzi mbisaligwe kakura ko batebi bo akamawuchaka kurwege ntukurukunga ekurate a warning ayatara abangendo kigego chikoba chakerange kumgukie kya gatano goika 13 osoma mangana ari guchikokorekanira abantu bakurukwa boroku ba Yesu Kristo eliyo Jerusalem mwairiyo ye emago chikoba litumbi Yesu agachaka kubatebia mwerende montonde tabangaina na kubasiria ekiagera bange nabachasirie taliane babore ncheninchere narare ncheninchere
narae abange na kubasiria naende komoraigwe esegi na ebirage byesegi timoichanigwa ekiagera boriaya onsi nabe komoerio toracha na kiegesaku na keimoke korwana negesaku kende noboruoti borwane noboruoti bonde emetengecho yense nebe chinsemo na enchara noyo noro omochakano bwobororo bono omwanjo omotegereria mang'ana na akoregete Jerusalemu etarasariwa ande kare yasarigu naenda akagenderera iguchandika kwa bachenu ba Nyasaye n'abantu bakwiruka Kristo bo baringe esenga kiri mbaringo naende mbabo asa matuko yo mweri obo bani obo goikera ni bintu byakoreta nyuma gachire iguru n'ebintu bigokorekana bono yes Yesu ataracha surutu bwaye Nerio eyinere yiga akwananga igenandi gotigara igori yerinde yes ko nonyere boigo naende mbaro barache batebe nga ninje nachire buno motori gwense mbara abange uchi asosiru nerio manyakuru kwanira mang'ana go chigokorekana ari go chigokorekana ga iga senga kijige keremi chande yigo chigo iga kisegi uko chandu kwa bantu ba Nyasaye chinchara ebintu bibya beta senga kiria oisa kuligereria karoko gende se history yo amang'ana Jerusalem ekaro ya aitana nitwe nababisa enjara jajete yaringe mari se omuji Jerusalem yaringe nene paka abantu bakari abana babo bakabaitana na ababisa babo ase emyaka ebiri toigo soko chikorigie ndagere yaringe imbe bakari bagakura ona nkiokuria paka abantu bakari abana nebe mabye bintu byari gwikira ninga enchara nechi irenene na matuka ayo mwairi enchara ngo chiguchire iyibono turuchiro na ndi guchiguchi iri mbinero ekara yaba boigo abayahudi mbachandita aba Kristo n'abarumi ngo cyanda baringa aba Kristo ige igaikira ninga kiria naende bono ngo ikiraniri asenga kiye yomaheri Demora sana mwancho morigere sanga karangari kiago amona inte togenete ko batuko ligereria anene aliera chikobaga koreka nororo engaki ya omweli bioro korerie byompire okorende akorengana mariko ikera yatebo muri sigo cyari mata tenge kera toraraya anyarire ko baga korekana tito ichandeka gose tito ichana yakogera oyo igorabe omochakano nakiye ko era tebetia boru kuba yenga omochakano mweli turacha ari na koregete mweli turacha yes asubungwe bwakira lituko muri sene nyare kana nga mparoro boigo au bakwero kana gocha sirita ya Kristo yo watari Kristo lakini bako ira advantage yegati yebiorokerero nebimanyererio ibigende tuko bigo korekana bareto bwoba kerokenda abanga twaroranga omweli bwense oikire ono asa matukaya tuli naro yes ase miaka meke nabere kuri miaka ya 70 nkoro igutu aringe sagatanga natuka Yesu atuka rero kare broadcasting house iria bongeresa na ari kinunji gete n'abantu bachiro kumurikia igomba ropa nonye mpaka bono ngukwanekere tayayuka ase itu Kenya ogende bagere mata omuntu narurukwiru urukurukundeto nero mucyakwe kanisa yaricho Maria ari kwiruka nere Kristo inyorete 1981 82 karonkari kurande bugira nguru Kenyenya nginondeto uja Kenyenya abantu bakumyo kwangana ngina Yesu ukiri balia be miaka ya etire mbaro chondeto yes na ndi ari kwiruka Kristo ekera kwa Kisumu bakamanya ko totebye miaka 2000 ga naliakwa agateba ngo Yesu kure nga naende nyuma ya matuka atatu nabuke maitonde totana kubuka
igose ita Kenya naro ori kweruka Yesu arando sirio bwe mabwenga gete mbwanga kana itukira twara mukiri wa nyonyi ose wa nyonyi ole kurwa soro kurwa western area nera gasirio bwe mabwenga bagatanga tigatoganye gose naboke igorende ngas tai ensengi mbaro bakwiruka Mbaroro. mbaro ngobono oroche ogosemeri uranyara ko mwanchu murigiri mu Kristo ikira ya okorekana bokoranga whatever ikira tuigika aboroso bwe lesson tuateba nga SG na bero asama yako majikoroka na iganga naroro obube osembe yo bube yata yatuburania nage ko nonye boniga nkora abera kongu molisi nkobera kongu kigima nonye umuntu kubagane meike ota ono muika kirokende oyoro muya osino muika orajikongira uchi asabe ekogera ubututukano bwabera molisi digiria mangana yakorekana senseme ya shakawa ine meika nero ebwato bubwata nigete umuntu agota emeika yo kwegena nero ras chinga kibune chikero kende ikonya gutuburania abantu iga abande basiririo boroso bo kwegena Kristo yoro mutoni norio mube ogwenjora ekore ko barira ikario mubaso rekinta takoba poro togende mutu yes omuche Jerusalem ko bari tombe Daniel kianda ngokwanerere igoro ya omuchi abuna nyasarwete kuchi asabantu baye bakurukwa ba Israeli ekaro barenga sense ya Babylon asinga nchibi byabo omwana nagatiga bakaenda Babylon bakababasibwa akabatembeye emyeke 70 kumwabeire oguchika nkoiti muru Babylon moira ne seino mogende mwagaje Jerusalem ekaro mwagaje Jerusalem yabeire mogende ororo mwanze kwitia bobori okwabiri kwibibino na mama chaino yes omutori na iborwi na rweke nwanso aturi abantu baye korende mwairu ko cyakerenga kimukurwo paka enga kiyiga amabera ina koera deji chuma chubo banie 52 echume bwata matukata anabire akera litukoisa waka ame echichuma 52 mara isa anaibere yekoba amatuko chiminye na 90 yes korenda atarenga matuko bosa igarenga matuko yububani kokorigeria segetabu yekorukwe Ezekiel inye kamuke yasita yego tebanga ditukelimo igoridenere to mwakoyo masububani negetabu yekorukwe mubaro nakero kise kurigeri 14 yes kamuke kemero ngatato nabine nakero ke watangari tukelimo igori ditenerete omwaka igaba Israeli bakaegwa emyaka chiminye ne 90 chyo kweligali yes chinkoro cyabo babulwo kwaberu kwibi byabo banyare ko babana bo manene emyaka yege kare ogukika kwayete guso mwaka gwechiminye ne 50 nangwanzi sana ibiri 457 BC amba tukago ko yabwati kuje yaringe katikati yo mwaka igari ko chikoera umwaka bwe 34 AD bae tulibaga kubororo ekero bakwanga ogutori kokonene bairwe nyasa yari ko gukwira sabantu bibisako na Yesu akarora abantu ababera bakonwa sikinkoro akarora matuka bari bae tuya mabira koera umuchiyo ngukiri gusalibwa agateba nobeli tumbe iko Daniel yegata puna yari kire no mobani Daniel nabo musombo yenyas nabo Yesu ukwana somanga sigetabu kya Marko 13:14 mpaka 18 Mariko 13 mwancho murigiria na inore no bosi bore kerengeri kiago ngakwanya tuko kurigiria lesson yo kirabe kingencho kigima wetera ase namba ya SMS no tore live ase mitandao yetu ya Facebook Mariko 13 kufungo kia ya 14 egotebanga kolende komora korore
korende komorakorore okogechia kugosaria kogotenena ase atawendereti oyo gosoma amanye erio abare boyahudi batame gochia ase bitunwa nere oyorekera maigoro taika gosoa nyomba ime gose tasoa kobogoria egento korwa mwaye na ere oyore mogondo tairana nyomba kobogoria eanga yaye nabe akong'u ase abare barito na barabwo abakogongia ase amatukaria sabang'a ogotama kwaino tikoba ekero kiobokendo ekiagera amatuko aria nebe emechando buna etana kobakorwa omochakano gogotonga okonyasa atongete bono ekero okorigereria ase ring'ana eri oyo okwanete ng'a okogechi gungutenene Daniel norogetigwe Mataya akoripoti erote ng'a buna yarigetu n'omobani Daniel igo Yesu nabaete Daniel amasikani amanene bagatebigwa ekero bararore abarumi bagoetana na Jerusalem oyo ore kerama tairana gochi nyomba oyo ore ske ase omogunda are korema tabasoja kuikende kero omonto atame akaba imanyererio ng'ang'aki Jerusalem yare gochi gusariwa naende engakeki igo bare konya kurigarigiria barore ng'a ababisa mbaetana no indi ababisa bagocha goetana no omochi oyo gosirigwore amabere aye aerire nekera abantu aba barume bachete igo basariti Jerusalem bakayosario kabari tombe emiaka emingi mpaka buna abaisraeli bachete koira na sobo 1948 nali bairana a small number yarete tuo na abandi isiko basiarire bari igo Yesu akarwe warning buna omochiuria oruchiko bari tombe buna abandi tunumbo bari okuruku Daniel kianda ekemungo kemerongo ebere na bitana kemona ebere na bitana ibere egokwana igorieri ng'ana eruna riare gochikoba yes bona iga ekero okorigeria ase amang'ana aya iga gotworokereria ng'a omonene naruche ebinto ebi gochi gokorekana engaki etaraika akaigorera abasomba baye ababani egekora mosisa tekemungo kia gatana kabere goteba ng'a omonene tana gokora kende gionsi atorogetia abasomba baye ababani ring'ana rigochigucha yes na ase oboni obwa Daniel na Yesu buna akobeka norogeti ng'a kaa abantu abakorokwa Abaisiraeli omochi obo Jerusalem nosarigwe na Yesu agacha akajorigia gateba ng'a nobe ritombe Yemono sana mwancho morigereria buna Kristo abanete omocho Yerusalemu no gwete amane pirade kanyara kwabage goikirana kero kendeti manyeti gose ningi kiranyara kwabe gotwa ogosemeria na intwe ekira tokonyora obubani buno obukunyara kwaba goikirana bunyara kwaba gotwa ogosemeria nyara kwaba tukwegera na komosemeria Kristo oito mwancho morigetegego enda somotimo kumwenge kigima Rinde togochikwira na ensemo ya kabero morisia ndoche ng'a elesson etwate makonye mogani kigima nyara koba tokorigereria ensemo etigarite gagwo yo mwerio nabo igo nyara koba tokorigereria egati ya amaborio ago nyonyora ng'a no bwate obosibona na ibo gosanga omo riago amona intwe engaki togochikorigereria omorisia emechando emenet maido se twaro kunere emechando emenene igo riento kogenda omotimoko togochetomanya kunere emechando yes asekata bikia marke komnesa tukomena kianda nyuma ya Jerusalem ekero yasiritigwe yasaritigwe ase Marko 13 ekemungo kiayo kyakere 19 yes ngokwaneri gori emechando emenene yari gochigo kyasobosibwe torigereria ekemungo kiayo 19 Marko 13 kifungo kiayo 19 Biblia goteba iga 19 ekiagera matuko aria nebe emechando bunetana koba korwa somochakano bwogotonga okonyasa atongete goikabono gosete kobabo naende nonya ng'ake naende onye omonene
atanachete amatukaria anga montonde wensi tatoregete kurende ase eng'encho y'abachore abachorete onachire amatuko aria ing'endere morisi torakurira igenderera ke yes ekero ekio omonto karabatebie rora oyo nere Kristo gose oria aria timwegena ekiagera abakristo amakristo oborimo n'ababani boborimo nabarorakanie ebikone n'amakumi abanyare gosiria nonya n'abachore korende ini mwerende rora nakurire koborokia onsi ritanganya ona ase ekera kworokereria aboroki bari baye nyuma ya Jerusalemu gusarigo abarumi bagaikaransa na bakorokoko gechigwa bagaikaranserero mukiyo Jerusalemu ngaya abana ba Isiraeli bari bagasiarirwe nsingima abantu bari barekurukwa bigini abayahudi ama n'abantu bebisaku bari bamoita biti naende saitani agiunjura aenda agasoa sekanisa yomanene ime abarumi bari bakanyora nga enjera yokurwani mu Kristo mubuye igotogo soa ime torukunga n'abamu abatore tobwato kwige no komo lakini togo iko tokonya gunjure twikiranie ganga yaito tonya gunjure bintu bike oyo koba maminja onyora ni tutora ete kanisa nekera yagendera bakarwane siki na bongereza oburuti uri bw'abarumi bokamanya ko kabika bamaruti 10 hasa maruti aya 10 bogatuko buruti obomo bwasoira se kanisa bwade chinguru nekero bwade chinguru amaruti atatu aganza kurwanya uburuti obo oburuti bakarwane segi bogaitari atatu bogakura bokegaria bokagambira amaruti andata anabiri bogaonjora machiko nechinga kinebiro nabukuru ku Papa Rome bokagambira kiserikali chiense n'abantu bari ngo bonse banye to gusasima buno buruti buri batagete igo bari guitwa n'abantu bagaitwa abantu bagaseri gukuriki insobo abantu bagatama bakagenda ase bituno iguru abandi bakagenda ase kiruru kiri cinkendu abantu bari kurunga world dances bagatamira bongereza bakagenda ibituno bikurunga Alps abandi bakamenya chinguru ime amakuru maimi nere yatanga nebenga kiyogo cyandi okonene kuri gutana kororekana asense kogo soma se Daniel isana ibere na Daniel isana isatu ego kwana ngoburuti obu ego bori mukiriri iguru kamgo keke merongevere na isana se Daniel isana ibere somororo Daniel isana ibere ego kwana particular iguru yoburuti obu arengi pota chitemi ye kansa na ndipo katacha sense Daniel 10 Daniel isana ibere kamgo kiaye agotenga orugunjara rulia na dali orugunjara rurioroke kifunga kya karenga mulisa kamgo kia 25 ekentu byaro gukikokora Biblia gotebaiga erena kwane amangana arema mincha yoyore igoro mono nande narosie abachenu narosie abachenu boyore igoro mono nakobachanda narengererie konchore biro na machiko abachenu babekwe asoko boko kwaya sekerekemo na ebiro bibere na ekengese yekero bona anelingana lili tambiri ubani oburuti obu bwagambite ase emyaka 1000 chimibere na 50 bogachanda abachenu ba Nyasaye ekare yachi goike emyaka 1000 bwachagete 538 ada 538 AD goike emyaka 1500 abantu baganza gusoma Biblia na okonya ba Martin Luther bali baba John Huss na obali
baba John Wycliffe no bali bakanya kurigiringa ki egente ki kansi kwigiria ni kene bakanya no buri mu bokwigiri kubunge umaite saitani puna asoeta sabarai baba Yahudi yes na inda akasoa se kansi yiga yare kurukwa ya kansi ya tapapo Rome Church na barubu naenda bakasoa so buri mu bunge bakatanda abantu ekero reformation yaja ekayeura chinguru amatukari agakeigwa chinguru kire babwate nchiagendera na kiri nakeko yesate banga onye asengenje yaba chenu banya sai amatukari agakeigwa ekagendera ne chinguru che chinke ego iko mwaka fwiri weyemo kibisa na ibire na merongo kiana ne tani tatu omurutyo France rukuruko Napoleon agatuma manene bwa basigari akabwato manene bwa kanisa agasikira popo chinguru che kanisa chikaera neria matukayo mari agasoa ara turi naro lakini naende gukurigiria so gutabu kyo kumanuka 13 kemgo kiekeri tangani naende gumieri birengera ya bwate naende mbije gocheri akabire yesataracha no buruti bwaye yemono sana mwanchumo ligiriria emechando emenene yo yegendete kobo kwena kiwa ase oboiko bwense ocha kumwana umunyabantu nakyo ekerenga kyo mwali kigima turachikoba towe kerigereria togenda leto skari gatabuke mariko 10